Hiya, Josh ydw I, myfyriwr o Gaerffili yn astudio Saesneg yn Lloegr. A fel bob student arall, wi bach yn fero cash. Ond peidiwch â phoeni os ydych chi'n teimlo'r pinch hefyd, oherwydd mae gen i 5 ffordd to get rich quick. Ffordd 1, mwyn gloddio, specifically mwyn gloddio Bitcoin. Nawr, rydyn ni gyd yn gwybod bod miners wedi cael tipyn bach o rough time yn Cymru ers yr 80au. Nawr, dyw glo ddim y hot commodity a roedd o'n nôl yn y 20fed ganrif. Na, nawr rydyn ni'n mwyn gloddio ar-lein am cryptocurrencies. Falla ti bach yn hwyr i'r parti, ond rwch go i fe. Mae mwyn gloddio yn eich gwaed. Ffordd 2, gwnewch eich arian yn Hollywood. Yn fwy specific, gwerthu syniadau Cymru i directors a studios yn Hollywood top. Ti'n gwybod am y Fari Lloyd? Ti'n gwybod y penglog ceffil super creepy yna mae pobl yn cnoci ar drysau gyda amser Nadolig? Bydd hyn yn rhywbeth perffaith i gwerthu i Tim Burton. Pwy arall sy'n caru Nadolig a penglogs mwy na fo? Mae'r syniad gwerth biliynau o bunnau. Just peidio casio Johnny Depp ynddo fo. Ffordd 3, dechrau vlogio. Os nad ydych chi eisiau gwerthu eich syniadau, beth am ffilmio nhw eich hunan? Nawr mae vloggers, maen nhw'n gwneud big bucks, a mae rhan fwyaf nhw ddim really'n gwneud nhw beth. Nes i gwylio un o'r vlog Zoella am rhyw hanner awr, a nath i dim byd. Oedd hi'n just yn cerdded rownd ei tŷ masif a bwyta takeaway. Ond yn ôl instyle.co.uk, mae Zoella yn gwneud 50,000 o bunnoedd y mis. Y mis! Arian easy. Ac os ti eisiau bach o niche, beth am just vlogio yn y Gymraeg? Bydd gennych chi job cushy yn vlogio i hant o fewn y pythefnos. Ond, os yw fideos Cymraeg ddim i ti, mae ffordd 4 yw dechrau band a bod y super furries newydd. Mae rhaid chi gallu canu tipyn, ond, let's be honest, mae dim ond tua 10 band Cymraeg anyway. Dwi'n gallu meddwl am rhyw 2 neu 3 ar dop mhen. Felly mae dim cystadleuaeth. Mae'r llwybr i success yn hawdd. Cam 1, cwbl o local gigs i ennill hype. Cam 2, support breichiau hir yn clwb Ifor Bach. Cam 3, cael eich cynnwys ar list ar Wales Online. Cam 4, sold out EP launch yn y Goody Who. Cam 5, featured ar y radio gan Hugh Stevens. Cam 6, headline maes B. A cam 7, profit. Ffordd 5. Ti'n gallu canu, ond pwy sy'n cael yr amser i berfformio? Chances are, os ti'n gallu canu a dod o Gymru, bydd yn hawdd i chi roi claim i'r Throne of Jones. Nawr, mae ni gyd yn gwybod bod old Tom Jones bach o sex bomb nôl yn y dydd. Felly, statistically, gallai ti fod yn long lost heir i fortune Tom Jones. Pwy bydd yn cwestiynio? Hyd yn oed os mae yn total bull. Bydd yn ofalus though, gall hyn yn gyd backfire a bydd pob Tom, Dick a Harry eisiau little bit o Tom Jones. So dyna ddo, 5 ffordd surefire i ennill arian i ariannu eich bywyd fancy. Triwch ni gyd a reportio nôl. For all else fails, gallu just agor siop yn Caerdydd yn gwerthu crysau ti I Heart London i Americanwyr.